ki nou pou peye? Avek ki nou pou peye? Avek ki nou pou peye? Se fees lexame ki nou pa pou peye. Se fees lexame ki nou pa pou peye. Se fees lexame ki nou pa pou peye. Avek ki nou pou peye? Avek ki nou pou peye? Avek ki nou pou peye? Se fees lexame ki nou pa pou peye. Wi! Nou tou, tou bann zenes ki la prezan, nou la pou nou gagn lazistis. Parski bann la inn fer enn inzistis avek nou. Sak fwa, enn kout le 15 zilie, enn kout le 1er septam, enn kout le 2 septam, a sak fwa li pe sanze, ki fer? Zot pe vinn ek vie lalang. Nou tou, nou la prezan pou ki nou gagn lazistis la. Nou, nou dir sa lalwa la bizin abolir. Zordi, nou trouve Zourne Mondial de la Demokrasi. Pa fer domine avek zanfan. Ena zanfan, li pou kont tou zanfan, sak ena kas, bann repitan. Zot pou kontign abzorb zot. Si ti met enn lalwa, pe dir nou koumadir lalwa la pe aplik pou zot tou, me ti pou bien bon. Me pa met enn lalwa zis ti dimoun ki pe forse pou al lekol. Zis ti dimoun ki, koumadir, aster la kot pe arive la, la, ziska nou donn desam, nou donn dele tou. Zis ti dimoun ki pe trouve ki zot pa gagn 13em mwa. Ena zot, zot gagn 14, 15, 16, 17. Ena pou peye. Me bann ti dimoun la, zot, 12em mwa la mem zot pa gagne, lape ki zot gagne la mem 5000 roupi, si pa 6000 roupi, hein, pou bizin 4, 5 mwa so lape pou resi pey sa lexame la. Les sa bann zanfan la al konpoze lexame. Kouma zot ti promet nou, zot ti dir pou donn nou lexame gratwi. Donn zot tou lexame gratwi. Apre lerla ou gete kouma ou fer enn reform pou motiv zelev pou vinn lekol. E kouma nou pe dir, avantir later mem zelev pa gagn drwa alime dan lekol. Depi nou gagn sa bann problem Pasifik la. Izienn pena dan lekol. Bizin fer bann reform, gete, asiz ar zelev, get zot problem, koz ar paran, koz ar profeser. Lerla pou kone kot problem la vini. Pa nek vini ou met enn lalwa 90% prezans. Apre lerla ou dir koumsa, be, inn gagn sipa 15 000, sipa 16 000, sipa ki zafer. Sa bann zafer la, pa bann rol la, pa, me nou, nouvo zenerasion, nou pe fer zot resortir. Si zot pou kontign res, si zot pou kontign fer domine koumsa, nou, nou pou kontign sorti, nou pou kontign fer tann nou lavwa, parski nou bann nouvo zenerasion, nou pa pou res trankil, e nou le ki sa pei la roul avek enn demokrat 100%, non pli diktater. Larezon manifestasion la, li sinp. Larezon manifestasion la, se ki li pe kre inegalite ant de klas, hein, sitwayin. Mo dir li sitwayin. Enn ki kapav afford pou pey lexame, e enn deziem ki napa kapav afford, savedir bann ki oba de lesel ki pe penalize. Donk, nou, nou pa dakor avek sa sistem la. Mo dakor ki ena enn problem dabsanteism, e sa problem dabsanteism la bizin atak li d'une façon holistique. Le gouvernman ena bann process ki li bizin met sir plas, li bizin met bann framework sir plas, li bizin ena dialog avek bann diferan partner de ledikasion, li bizin koz ek bann etidian, bizin met bann paran divan zot responsabilite, bizin koz ek bann paran, bizin koz ek bann pedagog, bizin koz avek bann responsab lekol, bizin get striktir lekol, bizin get fason ki nou pe ansegne dan lekol, bizin fer lekol vinn atraktiv, e tousala dan enn fason holistik, lerla li fer enn sinerzi, li gete dan holistically ki manier li kapav atak le problem. Li, zordi, seki li pe fer, li pe atak problem la dan enn fason kosmetik. E sa, nou denons sa. Donk, sa montre enn tipe linkonpetans minis la, e li montre ki li pa pe angaz li dan dialog. Gouvernman la bizin, minis la, li bizin angaz li dan dialog. Sa problem la pa kapav atak lao lao d'une façon kosmetik, se enn problem de fon, e sa problem la existe atraver lemond an antie, li bizin atak li dan le fon, lerla ki pou ena rezilta. Tan ki li atak li lao lao, problem la pou res antie, li pa pou kapav atak le problem de labsanteism. Mo panse ke le deba est totalement faussé par manque de compréhension de la part de Madame la ministre et Sir Anerood Jugnauth limem. Ziska ler, okenn manm di gouvernman pa finn komant le fet ki pandan lakanpagn elektoral de 2014, zot finn promet ki tou bann zelev, indistinkteman, pa pou pey fees exame SC, HSC. Mo rapel klerman enn diskour de Xavier Duval, mintnan vis-Premie Minis, nimero 2 di gouvernman, ki finn promet dan enn meeting, e sa lor YouTube, tou bann zenn, tou bann paran ki anvi gete, kapav gete ziska ler, finn promet ki okenn zelev pa pou pey enn sou. Alor, le silence de Xavier Duval est éloquent. Mwa, mo ti a kontan ke Xavier Duval vinn explik nou kifer zordi li pe pran enn pozision diferan ke lapozision ki li ti pran kan li ti dan kanpagn elektoral. Dezieman, mo rapel osi le diskour program kan tou bann minis finn fer enn deba dan parlman, e dan parlman zot finn dir ki zot dakor avek le diskour program ki ti dir ki sak zelev pou gagn zot fiy examen peye san kondision, ankor enn fwa. Zordi, mo trouv enn silans de lapar de tou bann minis ki pe okipe an se moman si donn deklarasion kont sakenn zot kamarad e fer an sort ki bann advisors zot kamarad arete. E enn silans total, ankor enn fwa, du front bench du gouvernman lor sa diskour program la. Trwazieman, dan Lasanble Nasional, an mars de set ane si, Madam Dookun inn vinn dir ki tou zelev pou gagn zot fees HSC e SC peye. Silans total ankor enn fwa. Pa ti mansionn okenn kondision. Me dernie zafer pli inportan, e mo kontign dir li, e mo ti a kontan ke lapopilasion konpran sela. Si vreman prezans inportan dan lespri du gouvernman e de la minis, kifer se fetil ki dimoun ki ena larzan, li, li kapav pey so fees pou so zanfan? Me prezans pa neseser ki li atenn 90 poursan pou li. An dot mo, si ou ena larzan, pa bizin ki ou atenn 90 poursan de prezans. Me si ou pena kas, be ou bizin tal sa lame la pou gagn larzan la, me prezans inportan pou ou. Mem dan bann etidian, finn ena de kategori detidian. Me lor la, gouvernman pa reponn. Lor la, gouvernman pa reponn. E si vreman le gouvernman serye lorski li finn promet dan lakanpagn elektoral, mo ti a kontan demann Misie Xavier Duval, ki ti li fer sa promes la lor enn mikro anrezistre, lor video, lor YouTube. Si li pa rapel, mo kapav avoy li enn kopi. Mo ti a kontan li pronons li lor la mintnan. Alor, ou kone, mo redir, se pa nou ki o gouvernman. Se pa nou ki bizin azir. Se pa nou ki bizin donn rezilta la. Se le gouvernman, li, led, swadizan led par Anerood Jugnauth, ki bizin donn rezilta la. Se bann gouvernman, sa gouvernman la ki bizin reponn a bann kestion de sa bann zenn la, ek sa bann paran la. Intimidasion pou dimoun pa vinn dan demonstrasion, intimidasion pou zot pa kapav vinn isi zordi fer demonstrasion, donn zot permision tar kan lexamen pre, ziska lasemenn dernier ti bizin fini donn permision. Me tousala se enn gouvernman represif e zot pou pey sa bien ser. Pa bliye, ena ler kot sa bann zenn la pou vote. Ena enn zour kot bann zenn ki zis deryer zot osi pou vote. Bann la pou pey sa bien ser, parski bann la dekonekte avek lapopilasion. Se pa nou ki o gouvernman, se bann la, mo redir. Pa nou ki sipoze perform, bann la ki sipoze perform. Alor, aret dir lepase ki zot inn fer. Lavenir, nou, nou kapav dir ki nou pou fer. Antouka, seki nou kapav dir dan lavenir, nou pa pou fer bann konnri koumsa. Sa nou pa pou fer, parski nou pa anvi ki lapopilasion trouve ki nou pa finn aprann nou leson.